Бүлүү куорат 390 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһиннэрин иитинэн Бүлүүгэ Вилюйская земля. Истоки, традиции, современность диэн улахан альбом кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Итиэннэ махталлаах дьон-сэргэ Сосновка диспансерыгар Кэт Марс диэн скверин арыйда. Үбүлүөйдээх тэрээһиннэр туһунан Александра Хабычарова. Вилюйская земля. Истоки, традиции, современность маннык ааттаах альбом кинигэ куорат үбүлүөйүн көрсө күн сирин көрөн бүлүүлэргэ дьоһун бэлэҕинэн буолла. Биһиги сылы кыайбат курдук үлэлээммит бу Бүлүү улууһун туох баарын барытын хабан көрдөрө атаатыбыт. Тыалары кытары барыларын олох чөйбааты хабан көрдөрө атаатыбыт. Манна элбэх хаартыска киирдэ. Мин толкуйдуурбунан бу кинигэ сыала соруга диэн буолуохтаах ата Бүлүү үлэһит хоһуун дьонун барыларын ханнык тараангатыттан тутулуга суох хабан көрдөрүү диэн. Биһи тапталлаах Бүлүүбүт олорор куораппыт туһунан үтүө өйдөбүлү хас биирдиигит сүрэххитигэр хаалларыаҕа диэн эрэнэбит. Бүлүү куорат төрүттэниэҕиттэн күн бүгүнүгэр диэри олох бары эйгэтин хабар кинигэ 3 тыһыынча хаартысканан киэргэтиллэн, 2 тыһыынча экземплярынан Новосибирскай куоракка Диал типографияҕа бэчээттэнэн таҕыста. Бу күн анныгар былыр да, билигин да амарах санаалаах дьон аҕыйаҕа суохтар. Биир оннук эриэккэс киһиннэн ыраах Англияттан арыҥ ыарыылаахтары быыһыы кэлбит англичанка Кэт Марсден буолар. Онуоха бүлүүлэр Кэт Марсден үтүө санаатын, хорсун быһыытын үйэ-саас тухары өйдүү-саныы сылдьалларын туоһутунан Сосновкаҕа өйдөбүнньүк бюст арыллыыта барыбытын даҕаны долгутта. Онон үөрүүбүттэн үрдээх кини үрдээх элбэх үлэни оҥорон барбыт киһи буолар уонна туох ити былааммытын ким Сергей Николаевич бу Афанасьевич Романов диэн скульптор этиитинэн кини ханаатынан оҥоһуллан бу дьэкэлэн турар. Бу буоллааны Смоленскайга оҥоһулунна. Бу курдук икки дьоһун суолталаах тэрээһиннэр Бүлүү үбүлүөйдээх күннэрин өссө киэргэтэн биэрдилэр. Александра Хабычарова, Леонид Минкярев, Иннокентий Колесов, Саха телевидениетэ, Бүлүү.